Pulonia hitia longamat bisnuram timong aphan truck e patong ajok ahiring tangrak pen kisum chitong nang koklo. Rangsina College tongkamukam phong plike brakathom annual college week ahut cultural procession asai ke dengpon. Songron terang arong ningkan paroi si kechok kitalon pon. Nangli gastric pen kedanglok diabetes blood pressure pen kedanglok king phukeso akeso pen kejok longji aphan choik tha amar jivan adowai. Nangli choik tha angthek misen chelongji amar jivan adowai. Mane ni la so aprang keso ke niri ni keng keso dolo la pen ki ok hormon la sonna kilong pen ke la so dowai ki chu pen sinon ki milo la si. Mane nali tunta nali ning hang pe mane mana keso bang du prote penunta. Aprang akeso ta ani du ulu la so amar jivan adwai ki chupensi lita kene ilu. Karbi Anglong live adaba birta long peneli sami beauty bepi non birtang ton pen arjuponik tha. Kaikia porta tovar pidam ji pute ipie prang chelang et pensi tovar parnang ji kali pute kisum thetan chitong nang kokta thek. Son si kedam tang ni phai trogani anardo chitim por phai krehini lom loring thepi police outpost ke parlo phulonia hithia lomat inut arta trokep mate phuloni bachok rong phar arong mekar bisnuram timong aphan truck ke patong ahiring tangrak an kisum chitong nang lo. Kitong long pop athe bisnuram timong abang amethang scooty pen scooty number AS02H 3826 alangli tovar ke parji pomat men Nagaung pen ihumatra registration number HR58C8233 bang patong philo. Kesu derabang prophan Puloni Model Hospital an Pondo. Bonta dak on edupisi Dipu Medical College and Hospital an Pondo. Puloni pen dirjuna rongpi Karbi Anglong life. Nijang Karbi Anglong alo ke do dongkamukam long supia dung het Rangsina College dongkamukam along phong plike brackethom annual college week ahut students union atung pen chipatir piponsi KYF lapen chomkan aparman cultural procession asai mission pen kedengpong. Rangsina College dongkamukam students union atung pen chipatir piponsi jasimet jutang jubat ilam iki ingcho kling binong potsi ilituma jutang jubat anso sekang thurpon thuthekji aphan pura phong plikebra ke thom annual college week ahud rongkitong athipi en pensi cultural procession asai dengponlo. Rangsina College dongkamukam students union atung pen labang so asai ke dengpon ahud aluhiaman pen rarsai klembang martin teron na pen thanbang atum pen kedanglo Rangsina College long Charlie Bomb ari soejang atum tami methang jutang chingthang pammi pen aliralon chipi ponsi jutang jubar pharman cultural procession along chitu dunsi dongkamukam long supialong kipachit thangasai mission pen dengpondo. Rangsina College dongkamukam students union atum pen labang so sai kopia potsi ilitum kedeng ponang kokma aputhak phirangke thengnu nang kipachini donalam thele non ajupon sina. Nalo je itum khai same khekang thim asial bang so khekang thim ke itum la melam chong lim do la pending so pasan itum choglim do asi itum choglim bang same itum khei itum bang itum pending ka chipang bo itum lam ki chipang bo la so situm khegong asi itum acharli eri so jang tum same ithang pending support chipang bo nang ne chipang cholim nang ji po pharman ati pn sin itum desmet pen itum police dan nastami itu malah saya awareness bang public penting TV pansi penting kengkam sih. Halapu aluhiaman pen kacitong dun rat sai klembang martin terona hin pen stami labang so sai ke deng pon thegapot phirangke thengno long pen Rangsina College dongkamukam students union atumaphan kachoro lamthi lapuson si pajir ponlo. Amren mate West Karbi Anglong district provincial sa college puru kape college do ta ho kebon sita halai ke private la kebon sita pilihan ni abang ke Rangsina College along plan ni kam do kita katuri da kita apen osumar kacharli adim kita ko
like low charlie shot asolo got alang to future responsibility high upon long we have part responsibility kachena Dong kamu kamen Vicky Bay, Karbi Anglong Live. Kidamtang ni Pai Trokar ni Duarbagari MSC constituency under Songron Tirang Arong Ningkan Paroi si Kichokajai me Kitalon Pon. Lason si Songron Tirang Arong Ningkan Paroi si Kichokajai me Kitalon Ponalong President Longlias Tirang Pen Kichari Ponomelong Secretary Anil Hanse Pen Aluhi Pachini Pono. Labang so Melong Kachitong Dun Lake Songron Tirang Arong Rongsar Romes Tirang Rong Hangasar Pirangki Rong Mukhijar Jameson Tirang na Pendehuri area SGB Khorsing Hanse Penchenglok Kithik Ding Atum Pinang An Chetong Dununti Pinpur Ponmi Rong Rupulote Nisen Rongasar Dunangji Anote Don Mekarta Bad Bomji Lapen Chingthur Soiji Lason Dakthasi Songron Tirang Arongke Ningkan Paro Krisir Kebra Inkoira Pho Aningkan Thangtha Chiklo ni Pai Trok Pensi Rong Chukim Pondo Hala Sohut Rongasar Kicho Cheng Lake Kalitang Ram Tirang Bangso Pi Kalitang Sarthi Tirang Napenke Bronson Tirang Pen Non Kichobom ke Akihai Romes Tirang Si Chobom na Lapen Pining Surinira Inkoira Trok Thangtha Chiklo ni Pai Trok Anke Ningkan Paroisi Nang Choklo Lasinon ki cari pon bom Romes Tirang ta Mesen pensi cari pon bom lang puta Rongarat tumpen Ningji ponenti Lapen ke bangso Ningkan Paroisi Kit Chokalong Kachirap kachitudun abang puatum Lokele Messi Anparta Education EM Richard Togbi Ex-EM Rataningti Songja Tirang na pen pinangan araratum chirap chitudun pusi Jameson Tirang pen thanpon Lapen Rongasar Romes Tirang achet hepading pen Tira adong langtuk Tirang Rongasar Pondit Tirang achet hepading nang puslogan hangponsi Misen met pen me pachumpon lo 1925 pen 1926 an haram terang pen angthun bang bom sarthi terang pen non romance terang lapuan pen hok per mangke ram terang pen sam terang atu korti bahini si hatu kudong pen banglo News Report Karbi Anglong Live Arkoni Pai Po Adapdong Mukak Indigenous Citizen Forum Lapen Lunsing Teron EM Karbi Anglong Thomas Council Tumahin Pen Padmasri Award Long Kangwai Pon Lapen Karbi Anglong Rar Phan Nong Mi Kiwan Pithegapot Padmasri Pokhila Lek Thipia Phan Ning Kangsam Kachuru Pajerpon Lason si non Kivangji Thiria Chiklo Kalite Jangmie Chiklo Malom India President Ahin Pen Delhi Rong Supia Long Padmasri Anong E Pajerpon Popusi Pachini Pon Lasom si Lasolong EM Lunsing Teron Lapen Dong Mukak Indigenous Citizens Forum Ahin Pen Tami Hemrida Lo Eson Soni Kinampi Pon Jiaphan Tami Chechak Ponlo Lasom si Dong Mukak Indigenous Citizens Forum President Sarsing Taro Hin Pen Tami Kivang Jilang Porhut Pun Ampen Nitumta Bidisori Nang Chirap Dun Bom Popsi Ninje Pon Lapen Padmasri Pokhila Lek Thipia Hin Pen India Prime Minister Narendra Modi, Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Lapen, Karbi Anglong Chief Executive Member Dr. Piram Rong Hangatum Aphan, Laso Varsai Kiting Ponapotami Kasuro Pajirpon. Piglo, namanya konstituensi pen kewang. Ili tumayem sarpan cenglo. Jutang jubara song kicipiduk coci junje pen. Ko ando ni kiklem kedam. Lapen asong kiklem pon. Cari tumhan an sitame nali tum sitame ka cerap dundo posi kadong wi phanta nili akirupi parpilo pini nili ke choru ke nili men pen ka chihok kali rat amen pen ka chihok long pot ko ana ki dug akisung pen itung karbi akhe phan lun lam ke chipachan ja jok jasemet ke nili ke artist amen pen mate lun ki lun amen pen sinili la ko an aka chithang nili phan ka prega hawarta nang ki pondet je phanta penang ana tum nang bor ilo hem nang kim pipo gari nang pipo tangka maha nang liphan dot slup nang pipo nili kupisi ke klema nang liphan nang parjupon to nang liphan nang rumpang pipo sitame nili akemat ha hala bang sohut nili phan ning nang pereset
ni kaprek hawar dun juilo tangte ni kaprek akhe alam alun si ni pacan dun nong ko sita ni mithang Karbi Anglong ara pan kuson ni ka ura ko kuson ni ke pican thek ko lahaya lun alam amasila nil tum atim pen sangri music group atim pen chikak ki pin pen nil tum ki klempon ali pini thek long lo lapen asaitin aning kantin ajutang jubada husitami tikilang jun ahin pen kai kita nong me ke pon laki ilitum nato ko be ahir chumi sinon Mars kalite April alangli Delhi damsi prime president ading pen kidengji alam dolo sining arong pi kaposnilim thang wan pi mobile sita dong mukak indigenous citizen forum hin pen ilitum bangsi alangli phananga chetong la sinilitum ningi chethe la helo lang long ke bang nang kok ke chinghon alam theke Rainbow Home Club pen Rainbow Home Club ke patir pi alang litum hello Rainbow Home Club pen Karbi Youth Festival Karbi Risunim Sorong aje ki bi cheng ladak dipu Karbi Club along ki bi cheng holo hala so hut alang litum hello nanga che pati dum cheng atum lo la si alang iri sang hutum korte injiratum penangana tum ke avetang lo tarni sihat ta hala Gopal Teron ke nang cikubir tulang alang like Gopal Teron da okreng meme nil tum van thek lo si alang itum han nil tum churu re ne churu News report Karbi Anglong live. Women's Emancipation and Individuality in Henrik Ibsen's Major Plays Thesis Kitok Pen MGU Meghalaya Long Research Development and Innovation Center RDIC Kangsai Kichoklim Pensi Doctor of Philosophy Mate PhD Award Chipalong Dundo West Karbi Anglong Jiribasa Hawaipur Khironia Rong Nekar Kong Rongphar Asupi Sami Hunmili Rongphar Pipen Kedamtang Surini Rain Korahini Aningkan Thangthang Chiklo Nipai Krep Pwani Meghalaya Longri Mahatma Gandhi University Along Amen Chithabdunsi Isi Thedung Women's Emancipation and Individuality in Henrik Ibsen's Major Plays Kisungpik Alam Thepatlak Kitok Surini Rai Inkora Kithom Thangthang Chiklo Nipai Kitpom an pitangsi putlot kidamtang suringi rain korapko matijong chiklo ni phai ingkora self cap ani viva voice idolo University aro makteng doan the Research Development and Innovation Center RDIC MGU tumpen kansai kangcha pitangsi surini rain kora trok icon ni phai ingkora sierni nong e kilong nangji outdolo putenajok sami punni rong parpi MGU 222P0014 Doctor of Philosophy Mate PhD Award Nipondo Alang ipan kithan aning kiparungdun Supervisor Dr. KP Souza Cherabdun Humili rong parpia pan apia potom bihet ako penta aning chethe ulung Loge Charlie aning ding pikrapen akimang do puta asar pipen pirangket athing no lam the jaipon Karbi Akhiang Bong Pen Nonomat PhD Kachipa Undun Kachipeduk Krupen Kilong Bunabang Pige Sami Hunmirong Parpita Inulubutan Chirop Tok Aratum Kachihok Pen Chithandunti Kichari Hinapan Ansose Aldi Pidunche Pan Apia Puan Parta Karbi Law Thomas Council Kichari Tung Ta Kilang Dunakinan Soroputak Chirop Tok Aratum Pen Chithanti Tangte PhD Kachipondun Sami Hunmirong Parpi Aninga Klongpen Kachithanalang Ajuk Sena So ni PhD award recently 22nd January si award tang pinithan from Mahatma Gandhi University title ke Women Emancipation and Individuality plus title actually where women tumhan freedom along lay la support so individuality jepaklang thekaphan impar ke actually penan du dia phlang da parents tumhan jo khanang pinso tumhan so penan do etami pen apin so tumhan si apenan tumhan si mane che accept mane individuality avi la tumhan la support no title bangke so nang support ke mainly ni parents to so actually ni aphlang mane matric exam tok et sitala nutrition jathan bom so my profession ni aphlang ke mane assistant professor sini ning khang so I will mane la soto war sini chadam
Actually, okay, for he bang ke maybe non-lom social media use o mati positive impact atau negative impact atau so social media pen ke charli na ingta do pics so ni non-lom chat GPT AI mood tado AI ta use also AI ta nangrap also negative tado positive tado so positive basically mane itu mane jokhan negative side amni des. Hamrin pen Danieling hi, Karbi Anglong life. Pinia birta ke lopon si kang ton poniklo, Kardo.